Heil og sæl. Í þættinum í dag ætlum við að tala streitu. Þegar við heyrum þetta orð, streita, þá sjáum við stundum fyrir okkur svona einhvern veginn stereotypíska mynd. Það miðaldra maður með svolítið ístru, kaffibollan í annari, sígarettuna í hinni, hleypur á milli verkefna, sveittur á enninu og alveg að bryðja hjartatöflunar eða sprengitöflunar. Það svona þessi bíómynda, stereotypíska mynda því hvað streita eða stress Að vísu eigum við eftir að ræða það, hvort að streita sé það sama stress. Svo það spurning. Og þetta kannski pínlítið eins og var hérna áður fyrir þegar talað var þunglindi, að þá sá fólk fyrir sér bara einhvern sem var með skítutár og lá í rúminu allan daginn, svona eins og það væri bara eina birtingamynd þunglindis. Þannig að mér fannst svolítið áhugavert að taka eitt þátt undir það að tala bara streitu, hvernig streita getur birst, hver birtingamyndir hennar, geta allir þjáðst af streitu og verða að díla við streitu. Og hvað getum við gert til þess að takast á við hana? Og til þess að ræða þetta mál hef ég bara fengið frábæran einstakling, doktor Elínu Díönu Gunnarsdóttur, sálfræðing. Vertu hjartalega velkomin. Takk fyrir það. Og við ætlum bara að ræða þetta svona frá ýmsum sjónarhornum og pæli í þessu. Ég hef náttúrulega mikið velt fyrir mér þessum hlutum og svona auðvitað kemur þetta líka dálítið inn á borðtímans í pressstarfinu, streita og þegar ákveðin tímamót og verða í lífi fólks að þá náttúrulega hafa þau streita sem kemur þar inn í, hvort sem jafnvel gleðileg eða sorgleg tímamót, sko. En nóg það, hvað streita, svona samkvæmt sálfræðinni? Já. Mig grunaði að þú myndir spyrja að þessu og þetta hljómar sem ótrúlega einföld spurning. Já. En hún ekkert einföld, svarið ekki einföld. Ein birtingamyndin að sjálfsögðu það sem þú varst að lýsa á það með kallinn, sko. Já. En svona í gegnum tíðina að þá hefur verið ýmsar skilgreiningar á streitu og ekkert alltaf allir sammála hvernig við ættum að horfa á þetta. Svo ég ætla að gefa þér einu svona regnhlífa skilgreiningu, sem svona löng og snúin. En það í rauninni, við myndum geta horft á það sem svo, að þetta tilfinningaleg, neikvæð tilfinningaleg upplifun sem tengd við lífefnafræðileg viðbrögð, lífeðlisleg, hugræn, sem sagt það, hvernig við erum að hugsa, og hegðunatengt, og þau miða að því annarkvort að gera eitthvað í því að breyta því sem að veldur streitunni, þessi atburður eða hvað sem í gangi, eða aðlaga okkur að því. Já. Ótrúlega nett. En í raunveruleikanum að þá erum við ekki, þá þetta svona hattur kannski. Það verða breytingar og allt tengd öllum þessum kerfum. En af hverju verð ég stressuð í einhverjum ákveðnum aðstæðum og þú í sömu aðstæðum verður ekki stressuð. Af hverju það? Þetta ekki þannig að það sem atburður eitthvað þess áttar, hann innihaldi einhverja streitu og þannig að við bara sjálfkrafa bregðumst við þessu. Þannig að það eitthvað samspil á milli mín, okkar og umhverfisins. Þannig að í rauninni horfum við á streitu sem, mat okkar á aðstæðum. En bara til þess að það sé skilgreint eða sagt strax í þættinu, streita og stress tvö hugtök yfir sama hluti? Myndirðu skilgreina það? Ég nota þetta sitt á hvað. Já, ok. Streita svona íslenskulegra. Já. Ef maður hugsa það bara þannig, stress svona, enskan, en við notum þetta alveg og ég held að almennt þá sé þetta nota, Já, að því stundum þú talar ykkur hann kannski að fara á svið eða eitthvað, ég svo stressaður fyrir þetta, en svo sér maður fyrir sér streita sig eitthvað svona langvarandi ástand, en það kannski, það svolítið kannski einhvern veginn ekkert alveg ljóst hvort að hvað fólk alltaf að meina þegar það talar annars vegar streitu og hins vegar stress. Það getur verið að tala saman hluti, það getur líka verið að tala tvo hluti. Já, og það kannski einmitt vandinn í þessu öllu saman, að þetta svo yfirgripsmikið, þetta svo margt, hvað nákvæmlega erum við að tala og það hefur stundum verið, ég segi ekki vandi, en eitthvað svona í öllu streitu rannsóknum,
rannsóknum á stressi. Já. Að það erum við að skilgreina nákvæmlega eins, hvernig erum við að skoða þetta, hvernig metum við þetta, hvað erum við rauninni með og það hefur stundum verið, ekki kannski vandi en þó, pínu vandi. En við erum samt svona þokkalega á sömu línu með að þegar við erum svona almennt að tala stress, bara þú og ég og hver sem þá það þetta sálræna stress, ef við bara notum það, að þá það þetta, hvernig túlka ég sko aðstæðurnar, ef ekki bara aðeins skrifa bara svona dæmi, eða ef við hugsum sko þetta mat, þessi túlkun á hlutunum, að við tölum stundum það sem sko í 2 stigum. Þannig að fyrsta stigið að þá ég að horfa á aðstæðurnar, atburði eða eitthvað þess aftar, sem sko að ég að meta, segjum að eitthvað hafi gerst, svona, hafa þetta svona einfalt stress. Eitthvað hefur gerst og ég að meta, ok, hvað gerist? Þetta eitthvað sem ég stafar ógn af? Hef ég orðið fyrir einhverju skaða? Eða þetta kannski áskorun? Þannig að mögulega ég að horfa á þetta og síðan kemur næsta stig sem þá, hver úrræði mín til að takast á við þetta fyrsta stigs mat? Ef við til að búa til dæmi, bara mig í þessum þætti hjá þér. Hugsum það að ég að koma hingað að tala við þig og bara gerum svona 2, kannski ekki alveg póla, en samt svona, pínu póla. Annars vegar ég einhver sem kem inn og ég hugsa, eða bara hefur hugsað þegar þú baðst mig að koma, ég hugsa, hvernig á ég að fara þessu? Þetta er eitthvað, ég meina, hvað ég gerir mig bara fífli í sjónvarpinu og eitthvað svona. Þessu hugsun og ég síðan hugsa, og ég hef enga leið til að tækla það, ég er bara engin úrræði. Þannig að ég mæti bara hingað, haldandi það að allt gæti farið úrskeiðis og hef ekkert til þess að geta tekist á við það. Ég meina, ég myndi að stressi sem ég... Það bara svona standa upp á Látrabjargi og bara halda að manni verið hritt fram af, sko. Það bara það. Það bara yfirþyrmandi, sko, þetta stress. Þannig að öll líkamlega einkennin og aukinn hjartsláttur og ég vil ekki að fara meir í það, sko. En svo við farið hinn póli. Þar sem að þú biður mig að koma í þáttinn og ég hugsa, hvernig verður það? Ég nú aldrei farið í sjónvarpið, það gæti nú, hvernig ætli þetta verði? Mögulega samt líka pínu gott, ég meina það að tala stress, þetta eitthvað sem við flest upplifum einhvern tímann og getur haft alvarlegar afleiðingar og ýmislegt svona sko mikilvægt að ræða varðandi það. Og ég kann nú ýmislegt stress, ég get bara anda og nota slökun og ef ég segi eitthvað vitleysu, ég meina, það ekki bara eitthvað sem við getum þá átt við, skilum þetta. Eða klippt. Eða klippt, akkurat. Að hugsa þetta svona, sem að þetta ákveðin áskorun og ég hef úrræði til að takast á þessu áskorun. Allt öðruvísi líðan. Þannig bara nákvæmlega sömu aðstæður og allt annað. Þannig að bara þetta ferli, að meta aðstæðurnar og hvernig ég geti tæklað þær. Þannig að, þú veist, bara með þú varst að útskýra þetta fyrir mér, sem var þetta mjög myndrætt og gott, þá hugsaði ég, þannig að hæfnin til þess að lifa eða takast á við streitu snýst dálítið mikið ákveðna jákvæðni, að þróa með sér ákveðna jákvæðni gagnvart ýmsum aðstæðum sem að geta komið upp, af því að þú lýsir í raun og veru þannig að þú getur valið að hugsa svo að það mun allt fara úrskeiðis og ég mun gera maður fífli og allt þetta og eðlilega færi maður þá hraðan hjartslátt og bara svitnar. Eða þú getur valið að horfa hlutina með jákvæðum hug og ég get ýmislegt, ég veit ýmislegt, ég er sálfræðingur og eitthvað, skiljum við. Þannig að ég basically, sem tala nú góð íslensku, snýst þetta dálítið að hafa jákvæða afstöðu til aðstæðna hverju sinni. Og það, ekki það ég vilji einfalda þetta allt og mikið, en það jákvæðni, að hafa svona jákvæða sýn á aðstæður, á lífið, á möguleika, á það að geta tekist á við hluti. Það heilmikið sko svona rannsóknargrunnur í því hvernig það hefur jákvæð áhrif á upplifun af streitu og ef við bara tökum næsta skref, möguleg síðan áhrif á heilsufar. Jákvæð áhrif. Sko þetta með jákvæðnina og þessa leið, ég meina, getum við öll
sko beitt þessar aðferð? Eru bara sumir bara þannig gerðir að þeir bara ná aldrei þessari tækni? Eða gætu við öll þróa með okkur þessa tækni að líta á aðstæður með þeim augum að við lækkuðum streituna og þú veist, ég raunir bara að spyrja fyrir áhorfendur, þannig að fólk sem kannski upplifað mikla streitu sem að hugsa bara, þú veist, snýstu bara með jákvæður, þú veist, er ég ekki nóg jákvæður, þú veist, er þetta hægt, geta allir sko tamið sér þetta í raun og veru? Sko, ég vil svona fara hægt í að segja að sko setja það alveg bara á einstaklingin bara þú bara þarft að standa þig betur, því að það er alls ekki það sem að svona er grunnurinn í þessu, en við erum auðvitað misjöfn og ólík og okkur er svona auðveldara kannski fyrir suma einmitt að temja sér þetta, en ég sem sálfræðingur myndi seint segja að það sé ekki hægt að breyta ákveðnum hlutum, að við getum ekki sko breytt því hvernig við nálgumst hlutina, að hvernig við sko horfum á, hvers konar sýn við höfum á hlutina. Þannig að mitt svar væri sko klárlega getum við unnið í því að reyna að breyta því hvernig við erum að horfa á atburði, horfa á líf. Það er ekki þannig að einhver bara fæðist brjálæðislega neikvæður og hafi bara aldrei séns á því að breyta því. Ég meina þú myndir ekki skrifa undir það. Nei, ég er ekki tilbúin til þess. Einhver kannski væri tilbúin til þess. En það finnst mér óbúslega svona neikvæð sýn á möguleika okkar. Það er svolítið niðurdrepandi tilhugsun, sko. En sko vissulega fæðust við mismunandi og við ölumst upp í mismunandi aðstæður, við lendum í mismunandi hlutum sem mótar okkur á ákveðin máta, þannig að strax þegar við erum börn, ég meina þá erum við að eiga í samskiptum við umhverfið og það mótar okkur á ákveðin hátt, þannig að við höfum ákveðin persónuleika, við meðum bara að hugsa það og við erum mismunandi jákvæð. En ég myndi samt aldrei segja og stoppa og segja bara ég er bara svona, við því er ekkert að gera, búið. Birtingarmyndir sko streitu, sko hvernig geta þær, sko hvernig getur streita birst? Því ég var að hugsa það bara, nú getur einhver áhorfandi setið heima og er kannski bara díla við bullandi streitu en áttar sig ekki á því og það getur bara verið manneskja sem að finnst hún bara að lifa tiltölulega einföldu lífi og ekkert verið undir einhver rosalega álagi vinnu og eitthvað svona en líður samt einhvern veginn ekki nógu vel, jafnvel ekki nógu vel líkamlega, er að takast á líkamlega einkenni eða líkamlega vanlíðan og einhvern veginn upplifir ekki hamingju einhvern veginn í lífi sínu en veit ekki nákvæmlega út af hverju og þá er kannski ágætt að fá að svona heyra það, ég meina hvernig með ýmsu móti getur, sko hvernig getur streita birst með ýmsu móti? Sko, það var svona upphaflega segja svona í byrjun á þessum svona streitu rannsóknum, þá vorum við svolítið mikið að fókusera á sko þessa meiri háttar atburði. Að stress kemur vegna þess að það er eitthvað meiri háttar sem gerist. Ég meina dauðsfall eða skilnaður eða eitthvað þess háttar, flytja, svona. En síðan höfum við svolítið færst áfram og í fjölbreyttari svona nálgun og þetta bara daglega amstur, bara það. Það er svolítið það sem við erum kannski líka að horfa á og kannski passa betur við eins og þessa manneski sem þú er að lýsa. Ég meina hugsa bara að og að því við erum á Akureyri, bara nota dæmi að það er ekki svo rosalega langt síðan að ég var með 2 börn, ég er ennþá með 2 börn, þau voru yngri þá, sem sagt, eitt á leikskóla, annað hjá dagmömmu og svo þarf maður að vera mættur í vinnu og maður hefur svona kortir til að fara á alla þessa staði. Þetta er alveg gerlegt á svona stað, en það er pínu svona möguleg streitu upplifun að gera þetta, að vera komin þarna og eiga svo að fara á næsta stað og þar opnar klukkan þetta og svo býður, að því ég kenni í Háskólanum Akureyri, að þá sko býður kannski fullur salur af fólki eftir því að maður komi og fræði þeim eitthvað. Og það að vera komin á alla staði á réttu tíma, síðan að klára það og svo þarf maður að fara á næsta fund og síðan að sækja börnin og allt þetta. Bara þetta er svona sem að við erum öll að eiga við. Og það má ekki út að bera og maður upplifir skilur að það muni allt svolítið svona ef maður klikkar einhvers staðar þarna á leiðinni í þessu daglega amstri sem þú ert að lýsa sko að þá einhvern veginn sé svo margir sem að verði fyrir því og tapi á því. Já, algjörlega og þetta og svo getur maður alveg svona hort tilbaka við vikuna og sagt
það svo sem ekkert sérstakt. Ég bara, við erum bara að fara í vinnuna og sem börnin og það nú allir sem ger það og þessi svona hugsun, það ekkert meira áttar í gangi, þá finnst mann ekki að maður að upplifa að vera eitthvað stressað. Þannig að maður segir, nei, ég nú ekkert stressuð, en ég finn samt alveg, mér líður ekkert rosalega vel. Nei. Þannig að maður fer ofta svona túlka út frá einhverju öðru af því að þetta nú valla ástæða. Ég nefnilega, þetta merkilegt, ég þekki þetta svo vel, sko, af því að ég prestur og ég náttúrulega búin að sinna þessu starfi í 10 ár, þannig að það auðvitað ekki þannig að þegar ég að fara að skýra þá sé ég bara svaka kvíðin og stressuð af því að bara fyrir athöfninni, skilurðu, auðvitað teki hverja athöfn mjög alvarlega en hérna, ég hætt að svona, já, ég verð ekkert stressuð fyrir athöfn, ég bara veit alveg hvernig ég á að gera þetta og hvað ég ætla að gera og allt svoleiðis, ég er alveg örugg á því. Hins vegar upplifi ég stundum, og það getur verið svona dæmi undirliggjandi streitu og hvernig hún getur birst. Segjum að það séu bara 2 útfarir í einni viku og svo kannski á ég einhvers staðar að mæta á flytja einhvern fyrirlestur eða eitthvað svona og ég veit að þetta framundan og ég veit að það er rosalega vesen ef ég verð veik, skilurðu. Af því að það er bara vesen, ég vakna með ælupest morgunin sem ég á að fara að jarða. Já. Og tilhugsunin það, þú veist, það er ekki athöfnin sem veldur mér streitu, heldur tilhugsunin það að eitthvað gæti farið úrskeiðis og ég geti bara, þú veist, verið að faðma Gústafsbergi, skilurðu, þennan morgun, þar sem að biðu kannski 400 manns í kirkjunni, þú veist, eftir að athöfnin færi fram og maður frestar ekkert útför. Þú veist, það veldur mér stundum streitu og oft örugglega, sko, og þess vegna það held ég þannig að þegar ég fyrir frí þá verð ég alltaf veik, sko, af því þá veit ég má það. Skilurðu, og bara svona til þess að nefna dæmi það, hvernig maður getur, sko, upplifað, þú veist, það er ekki starfi, það er ekki það að ég hafi, og til dæmis, mér finnst ekkert endilega streituvaldandi hafa mikið að gera, skilurðu, finnst það bara gaman að hafa mörg verkefni og mörg járn í eldinu, en bara óttinn til dæmis við það að klikka einhvers staðar eða verða veik og get ekki sinnt einhverju. Hann getur verið alveg rosalega mikill streituvaldur. Algjörlega, og þetta svo sem, þetta líka bara þetta, hvað við erum ólík, hvaða sem veldur okkur streitu. En þetta sem hún nefnir með, sko, áhyggjur af því hvað gæti gerst, eða sko, nú ertu að fara að jarða þarna á þessum degi, hvað ef, þessi hvað ef hugsun, hún ekkert minna stressandi, heldur en síðan að vera komin í hérna aðstæðurnar. Alls ekki. Að það þessi svona, og það alveg, sko, í þessum svona streitu fræðum öllum, að það þessi, sko, aðdragandi, það rosalega stressandi, svo mögulega aðstæðurnar og þá það, fyrir suma það þetta að hafa bara of mikið að gera, vera bara endalaust einhvern veginn elta skottið á sér og ná einhvern veginn ekki, að það alltaf næsta verkefni og næsta og hún ekki að klára og það kannski pínu þessi kall sem þú talaðir í byrjun. Og síðan það í allra verstu, sko, svona þegar það mikið stress, kannski mikið áfall eða eitthvað svona meira háttar sem hefur gerst eða varað í einhvern tíma, að þá það þessi eftir á áhrif. Þannig að við erum alveg með þetta sem gerist á undan, svo þegar við erum í aðstæðunum og síðan það sem gerist á eftir. En við ekki að draga úr áhrifum þessara svona fyrirfram streitu. Nei, fyrirfram streitu. Og þá var ég myndi að hugsa, því að ef ég fer að skoða þetta, að ég nú ofta rýna í sjálfa minni, veist, ef ég fer að skoða hvaða tilfinning það, bara hvaða tilfinning það sem að ég óttast, skilurðu, eða hvaða viðbrögð öllu heldur það, sem ég óttast að fólk, sko, upplifi, ef að ég kemst ekki út fyrir eitthvað svona, og það vonbrigði, þú veist. Eða ef ég kemst ekki, skilurðu, og til að halda fyrirlesturinn, ef ég kemst ekki þetta, ég svo hrædd við að valda fólki vonbrigðum. Og þess vegna það, sko, minn streituvaldur, ef ég veld fólki nú vonbrigðum, skilurðu. Og það þá ekki pínu þannig að það svolítið gott fyrir mann, þá þyrfti ég til þess að vinna minn streitu svolítið að velta fyrir mér, af hverju ertu svona hrædd við að valda fólki vonbrigðum? Hvað það sem að, skilurðu, ég meina, nú bara verður fólk veikt stundum, það getur ekkert ráðið við það, bara þessu hluti sem koma upp á. Ég hef mætt í sko fermingu, skilurðu, með ælupest og hérna í útför með 40 stiga hita og bara af óttanum við að valda öðrum, skilurðu, vonbrigðum og þarna þarf maður að díla það ekki svolítið við þess að maður þarf að finna út úr því af hverju ertu óttaslegin við það. Maður þarf svolítið að skoða hvað það sem veldur mér streitu. Af því að ég held að við förum allt of skammt með því að horfa bara á
þetta í gangi í kringum mig, þetta í gangi í mínu lífi. Þú veist, ég stressu út af því að það er svo mikið að gera eða út af þessu eða ég hræddu veikindi eða eitthvað þess áttar og stoppa þar. Vegna þess að þá, og sérstaklega ef þetta eitthvað sem svona fyrir utan mig, sem þetta tengist vinnunni og það bara svo mikið að gera þarna að það eitthvað í gangi þar sem ég hef enga stjórn á að þá bara lamast ég. Þá hugsa ég bara, þetta bara svona, ég get ekki gert. Þannig að við þurfum að taka næsta skref og hugsa bara, af hverju ég stressuð yfir nákvæmlega þessu? Hvað get ég gert? Get ég eitthvað gert? Get ég eitthvað breytt varðandi aðstöðuna sem að valda streitunni? Get ég eitthvað gert við því að ég verði lasin? Nei, að þá bara næstu möguleiki. Ég verð að skoða eitthvað, hver mín viðbrögð Af hverju er ég að hugsa svona? Hverju get ég breytt hjá mér? Því að þegar upp staðið, þá snýst þetta að hluta til að ég upplifi ég hafi ákveðna stjórn. Og stjórnin er ekki endilega að stjórna því að breyta alveg streitu valdinum, heldur hvernig ég að tækla það, hvað ég að gera. En eitt sem ég langar svo til þess að heyra og það er þetta með líkamlega einkenni streitu að því ég held að fólk áttir sig stundum ekki á því það finnur fyrir einhver líkamlega óþægindum og gengur á milli lækna og allt þetta og ekkert finnst og svo kannski þetta bara raunverulega streitu og það þyrfti raunverulega bara kannski helst að fara einmitt til sálfræðings og bara einhvern veginn endurskoða líf sitt og endurraða forgangsatriðum Hvaða líkamlega einkenni geta verið svona fyllt streitu? Það getur verið mjög margbreytilegt og hvernig við bregðumst við streitu svolítið það ekki alveg einstaklingsmunur á því en hversu alvarlega við bregðumst við þar getur verið svona einstaklingsmunur en það eins og til dæmis aukinn hjartsláttur, aukinn blóðþrýstingur aukinn framleiðsla á því sem við talum þessi streituhormóni sem kortisol sem þannig að það verður aukinn svona það blóðsykur, allt þetta þættir ef til lengri tíma og fer þetta allt svona í eitthvað krull að þá fyrir við að sjá svona verri heilsu. Ég meina ónæmiskerfið versnar, það eru auknar líkur á hjartasjúkdómum og öllu þessu. Hugstu bara blóðþrýstingshækkun vegna streitu og ef að streitan streitan þannig að þetta til staðar. Þannig að við erum bara með meiri álag á allt kerfið. Og þetta eru bara svona nokkur dæmi þetta. Og svo fer til læknis og það finnst ekki neitt það engin alvarlegur sjúkdóm til staðar. En ég vil mér finnst mikilvægt fyrir okkur að hugsa líka að hugsa þetta ekki svona aðskilið það eitthvað að mig líkamlega og svo eitthvað að mig sálrænt heldur sem einhvers konar heild þannig að þó það finnist ekki einhver sjúkdómur þá eru einkennin ekkert síður líkamlega raunveruleg það að taka mikið mark á þeim og einhvern veginn ekki bara streita og svo þetta bara endalaust að malla og valda og oft er fólk kemur til mín hundpirrað yfir því að mér var bara sagt þetta væri bara í kollinum á mér það gerir ekki einkennin og upplifunina neitt óraunverulega það er mikilvægt að heyra þetta hjartslátt, hækkaður blóðþrýstingur vegna streitu hækkaður blóðþrýstingur sama hvað þannig að þessi upplifun þannig þó að við nálgumst það að reyna að tækla þessi líkamlegu einkenni með því að fara í þessa sálrænu þætti þá erum við að vinna í heildarbakkanum og mér finnst það alltaf svolítið mikilvægt að horfa á þetta sem eina heild. Ég meina það að vera undir miklu stressi að það segjum að ég fengi eitthvað sár ég lendi bara í einhverju, ég skar mig ef ég er mjög stressuð og hef viðkvæm fyrir áhrifum streitu þá sárið lengur að gróa heldur en það ekki stress og ef að læknir gefur mér þá niðurstöðu eftir rannsóknir þú ert að díla við streitu þá það bara eitthvað sem þú þarft virkilega að skoða vegna þess að það bara skert lífskeið það getur líka haft áhrif á þitt nánast þitt hjónaband samskipti við börnin þín þú veist styttriðir þráðurinn og allt þetta þannig að þetta ekkert eitthvað bara svona þetta bara hór í nös þetta bara streita þetta alveg þetta eitthvað sem við þurfum að taka mark á og þegar að læknir segir mér finnst líklegt að þetta séu afleiðingar streitu þá ekki verið að gera lítið úr því sem til staðar. Það bara, þetta líkleg ástæða þess að þú ert að upplifa öll þessi ömurlegu einkenni.
Elín Díana Gunnarsdóttir, þakka þér fyrir að fara svona fórum yfir ýmislegt en það væri hægt að gera heila þáttaröð streitu og birtingamyndir hennar. Takk fyrir komuna og við kveðjum héðan af Kaffi Laut í Lystigarðinu sem við erum svo heppin að fá að dvelja í og taka upp þættina og það er svo yndislegt umhverfi og velum okkur hugsað og bara bestu þakkir fyrir það því sem að rekið þetta yndislega kaffihús og við sjáum svo bara aftur í næstu viku.